guys, welcome to my YouTube channel. Hari ini aku membahas Kishu Collection. So daripada kalian banyak ngomong di luar, jadi maaf kalau habis hari ini maghrib aku bikin video dari luar. Jadi aku pernah punya long braid, dia soft. Ada ini gak tahu namanya apa. Bagi kalian yang tahu nama squishy ini, tolong tulis di komentar bawah. Ini nggak tahu namanya apa. Bagi kalian yang tahu nama squishy ini, tolong please taruh di komentar bawah. Dia slow rising. Dia ada jumlah gue sama ban. Ada ice cream cone. Ice cream cone lagi. Ada stretchy banana. Ada carrot. Dia slow rising. Ada mangga, ada burger, dia ada cacat belakangnya. Ada squishy aku belum banyak jadi wajar. Ada milk bottle, tadi beli ini maghrib banget. Ada wonton bun, dia soft tapi nggak slow rising. Ada lemon cake. Ada mushroom, dia slow tapi dia defect. Ada blueberry, dia slow tapi dia defect. Ini nggak ada namanya apa. Dan ini namanya orange cake. Aku buru-buru banget karena mau ngaji. Ada original. Ada ini yang namanya donut. Ada minion. Rainbow roti toast, squishy toast juga tambah egg, pink turtle dia nggak slow, blue turtle dia nggak slow juga, peach dia slow rising, love tapi dia nggak slow tapi aku tetap suka. Nggak tahu namanya apa, pokoknya kalau nggak salah ini emoticon. Dan ini juga namanya emoticon. Nggak tahu namanya apa. Ini brownies cake, strawberry cake, donut, egg, dan ini. So that's watching this video. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye. Seperti aku mau minta maaf kalau kerudungnya miring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.